What? Ey, shot mayidalekani yabo. Ey, ombizi. Hayi baba faka. Ngiyalo soshovile. Njalo nje. Thi, qale phasi lokho. One. Semadoda. Eish madoda wethu, kumnanzi akusimnanzi, ngibuhlungu madoda. Eish, eish kusena. Ngiyabona. Eh mara nawe ndoda le ndoda beyibonakala iyinhle bengabonakali ukuthi itawuphelela. Mina. Eh. Mina. Ey. Ah mfethu, tolungu kuseyakuhlala kusona. Ngawari. Eish nami phela ngibuye lo leti buhlungu atipheli mngani wami anishi kubi. Akutolunga mina. Kubi mina bese ngithatha ngifake eParis mina-ke kuseni. Ngivele sengicabanga i-future ntwana kuse eish. Asimajisa siyakuthola mala mna into kungukuthi kutolunga mfethu akuhlali kusona. Hayi lapho mina impilo iyaqhubeka washo na Tupac what life goes on. Mina ngiva wathi nawe nabo sesi wakhe ngibabude othi kuse ukupha bangitshela ngava. Masicala uthi sinabayaphi nabayaya. Thi. 3 nani yeta nya. Mangithi 2 niyaqala niyahamba ne. Yeah. Ngeke uhambe nje nje buke hle ngeke adlule. Phela kusese ngikhona senginte ngale dini. Yele Banemdlalo. Calm down. Uqhamuka. Okay. Nini labanye? Phandle kwabanele, banele mani lapho khona, mani lapho bome khona exactly kuqala khumbula. Bese nini labanye thola umgodi wekubhaca. Yadlala la mva kwakho. Eloko silima ngokusetha. balwe. Fine. Ulelo bhoni phela bu. Ngibone sha. Mani mani. This is Tibu. She's going right now. Bu bu bu. Ayisana battery. Shama zoom. 2 1. Uthini mngani? Mngani nawe udlala ngelithuba yazi. Hayi mngani, eh mngani ngeke lesidududu lesiya. Sendeni. Hayi mngani nje. Kisamathandweni.